sensación, claro que sí, en el ambiente de los sonidos, y se ha puesto hasta de moda en la radio, sí señor. El tema sabroso, el tema que se llama y se titula La rueda que me regaló mi hermana, la traje de la sabana, es azul y me engalana, me la llevo a la cumbiamba. Vamos con el tema sabroso dedicado para todos los niños. Por acá dicen que como les gusta, la quiere. La rueda que me regaló mi hermana, la traje de la sabana, es azul y me engalana, me la llevo a la cumbiamba. No me importa lo que digan, yo solo ¿cómo dice? Ajá, la rueda que me regaló mi hermana para cumbia serrana, la de cumbia con sabor, con la viejita en el ritmo, la madrina Felipe, el negro esta noche todas las pequeñas del barrio, de mi tierra soberana, para Angelín, la pequeña Kenia, la famosa Jesly, de parte de DJ Juan Carlos. Esta noche, siempre para siempre. ¿Con quién? ¿Con quién? Un saludo con procesador. Un saludo con procesador. Toda la banda de Inglaterra. El barrio de la Inglaterra. Esta noche, siempre con quién. Sensación. ¿Cómo dice? Ajá, ajá. Ruana de mi tierra soberana, ruana que buena para gustar, la ruana que me regaló mi hermana, Ajá, me la llevo a dale de churro, no me espantes, compadre. mañana, ya me despedí. Me vas a matar de un infarto. De 4 bambucos, Ajá, ya me voy a cortar caña. Ruana de mi tierra soberana, Cumbia sabrosa. la reina más colombiana. Ruana de mi tierra soberana, Ruana, la reina más colombiana. ¿Cómo dice? Échale sabor. Échale sabor. Ruana de mi tierra soberana, Ruana, la reina más colombiana. Ruana de mi tierra soberana, Agriza. Ruana, la reina más colombiana. Jetix, la voz. Ahí estamos, sí señor, continuamos hoy. Vamos, señor llenos. Continuamos adelante. Esta noche, el todopoderoso de los sonidos en México. Un poderoso a todo sabor. La empresa Sonido. Sensación. Voz y locución. Jetix la voz. Sean bienvenidos. Bienvenida. Continuamos adelante. Sale pues, queremos hacer unos sonidos súper especiales. Para la mayordomía 2017. Para el compadre Alberto García y su señora esposa Erika Ortega. Para Miguel García y su señora esposa Marlene Robles. Para Martín López y Rosa Carrillo. Para Angélica de Jesús y Iván Crisóforo.
Para Osvaldo García y su esposa Karina Cristóbal. Para Giovanni Hernández y su esposa Montserrat Palma. Rogelio García y su esposa María Félix Martínez. Para Magali Torres, Ismael García. Para el compadre Elizabeth Altamirano. Elizabeth Altamirano y Eulalio Sánchez. Ellos son los mayordomos 2017, sí señores. Por supuesto que nos han invitado a trabajar el día de hoy. Seguimos con la música sabrosa en este programa, por supuesto, para que se pongan a bailar. Tenemos otro tema sabroso preparado ya en este programa. Continuamos adelante, vamos a ver el tema que nos dice.